A miẹn emwi na ru lẹ ne ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. A miẹn emwi na ru lẹ o ne ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe o. U gha ru obọ o, ọ kẹ wẹ vbe odaro la ọnii u ye gbe ẹse o. U gha wẹ emwi ẹse o, ọ kẹ wẹ vbe odaro la ọnii u yin ise ko. Ovbi iye mwẹ ne iye mwẹ, ovbi iye mwẹ ne iye, ovbi iye mwẹ do. La ovbi iye, gia gha wa emwi ne egbe, za gie ọkpa ma ghe. Gia gha wa emwi ne egbe, ne a ghẹ do fi dọ o, ne a ghẹ do rro. Gia wa emwi ne egbe, ne a ghẹ do fi dọ, ena ma o. Evba i ru o, na u na, na ghi ma. Emwi na wa ne egbe, ọ ma kẹkẹ na wẹ o, na ghe mwẹ o, ivie ne ivie ne ivie rhọkpa. A te wẹ ọse nẹdẹ gbọmwa. Ẹ o, te uwẹ i wa mianmian mẹ. No be so, babe, you dey fuck up. Eh? Get to clean time. See you now, see how you dey fine. Are you for real? You dey blink blink. When you wan see me at the street, no be so now. We get this small boy. Make I fine like you. Make I touch like you now. Eh? Joy, mẹ bẹghe wẹ everything dey okay vbene uwẹ ya guan na. How? How now? See your hair. Tell them I say 150 ah. Sonia, I even forget it o. 30K, you 150, 30K. What you match here? Look at this girl. Ah. Gẹgẹ vbe a si mọ obọ na o. Eh, as e dey flow, make e dey flow, make e dey flow. Problem rọ. One now. Okay o. Eh, how far for that your guy? Eh, no. No, Europe. Ah, I wan nigga khe ye vbe December, ghi ya show face December time. Joy, wẹ ọguan na biẹ ọmwa vbe ọguan. Joy, ọkpa wẹ ne uwẹ a dia khẹ yẹn. Erriọ vbe wẹ ne eba na, e December na vbe gberra nọ wẹ, eh, worry, the next December. Ọnii vbe erriọ khian ya khian ọma ẹn. I gha advise wẹ ba into are. Eh? I just tell you, wa look for someone else, as in, switch. Iran ni rre ẹvbo ebo na. Ọ ma do kha vbe wẹ nọ rẹn the way a dey run na. Wẹ run ọkpa mẹ nia. Mẹ vbe ya dey na. Wẹ mẹ wẹ mose na. Mẹ vbe dey by the married crew na. Married woman. Talẹ mwẹ rọ. Vbene ọ rre evba ni wẹ, I'm a responsible one. Eh, responsible ọkpa o. You know na money go follow. Igho, eh, now. Ah, ah. Ikhuo gha rrọọ na, ya miẹn ne ọ mu egbe, ẹ ne avbe iran ne rere, ne ọ mu rere gbe otọ o. Iran ne rere wa ye ehan rre. No correct. Confirm. Ne vbe ya gba na, ne vbe ya gue. You know na. Joy. Eh, Joy, a gbe wọn o. Erua. Ọladian. Okay, okay. Joy, let me look for something for you. Ivie ni na ru lẹ ne ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. A miẹn emwi na ru lẹ o ne ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe o. I ma wẹ ti wẹ. Oh, honey, please, there will be no time for that, okay? I'm almost late for work. Huh? Hey, my appointment, I catch up office, so I need to rush. Okay? Okay, u rhirhi a de vbe ota o, u do rhie evbare. Ọghọ ni wẹ ya rere, all right? Since you miss over we now, then I will turn around. Ya rere do rhie, okay? Okay. All right, since again. I tama wẹ ne u deghẹ a yọ ghi ye mwẹ vbe na. Oh. I almost forgot. Obẹghe, ẹmwẹ iwinna nọ, eh? Ọ ma emwi ne ọ sunu, igho ru wẹ wardrobe wa ni. Rhie eso wọ ni ne u ya dẹlẹ mu ẹghẹ iye vbe mwẹ, like, eni evbare. Oh my God. It's really feel like what I did, then come my way into work again at all. Okay, thank you very much. It's okay. All right. See you later, okay? Really, you wow. Of course. Bye-bye. Ah! Iye mwẹ. Uwẹ wa ye mose, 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 mose. Iye mwẹ ne imẹ a tama uwẹ. Ọni mwẹ gberra wa. Ka mọ kọ ni. Wa wẹ sẹ o, emwi ọrẹrẹ ni hia, wa wa tẹlẹ fi ọkọ. Iye, emwi kherhe ni khin. Emwi kherhe ni khin. Ah, ah. Miẹn nọ sọni, nọ sọni. Ọdafẹn ni a ma. Isẹ ye. Uwa tọn vbe egbe. Eso ne ku uwa ya vbe egbe, nọ fua ne ghẹghẹghẹ, uwa ya ma kọ. Isẹ ye. Kọ vbe mwẹ. Iye, ku wẹ kere uwẹ na. U ma gha ra na na rhie evba mu. I gha gu nẹ khian na do rhie. Ka wa. Umọ unu ke umọ wẹ. Nọ sẹghẹ ne unu rhie ye okhuẹ ghi sọ mwẹ ko. Ka wa. Ẹhẹn, nọ wa la mwẹ unu na la mwẹ ko kpio. Ya mi nẹ, mẹ ya rua rua. Ọni ọ evba mu na. O, iye mwẹ. Wa wẹ si, wa wẹ si. Aye, kọ ye. Sokpan kpa nọ nọ. Ọmọ, a ya yan okpia. Iran ghẹ vbe wẹ vbe mẹ, Osanobua ru ẹse. I wa gualọ iye ne ọ wa bun. Ẹ ọkpa ni ne uwa mwẹ ne u ya wa rrie khian. Iye ye, Osanobua wẹ, ọ gha sẹ ne Osa khare. Iye wẹ yi vbe mwẹ, iye wẹ yi rhunmwuda wẹ a i miẹn emwi ọkpa ne Osa ẹtin o. Ọ wẹ emwi ne irẹn suẹn nẹ, ọ wẹ te irẹn wẹ fo. Ọ wẹ vbe mwẹ, vbe mwẹ mẹ ọ tie wẹ, mẹ ọ tie wẹ, iye wẹ yi. I na wẹ ọ gha mwẹ emwikemwi ne ọ sẹ obọ ẹko, ne u lẹ mẹ, igho ne u tama. Hey, tama mwẹ emwi mẹ ya gu wẹ sọvẹ. Iye, zẹ ne I ye ne u ghi da mwẹ. Emwi rhọkpa rrọọ ne ọ zẹ mẹ mwẹ ẹko, ne ọ give mẹ problem. I tama wẹ na. I sẹtin mu emwi rhọkpa dẹ mwẹ ye. You are my mother. Iye wẹ yi vbe mwẹ rhunmwuda wẹ, irẹn vbene I ya koko wẹ, irẹn vbene ima vbe wẹ ye, ọmọ vbe iye nọkhua gele ma gele wa. Irẹn ye, kọ ye. Ọ ma, kọ, ẹ i wa rhunmwuda I wa tie wẹ. Te egbe wa na wa ka. Iye o. Ẹ na wẹ ne I vbe tie wẹ, ne I vbe miẹn ọkpẹ, ne I vbe miẹn wa ọsẹ. I rre nẹ nian. Vbene uwẹ ye gbe rhie mẹ na nian, ẹko wa rhiẹnrhiẹn. Wa le vbọ wa, wa viẹ emwi ne u le rre. Emwi ne egbe na ghẹ do fi dọ o, na ghẹ do ro. Ya wa emwi ne egbe na ghẹ do fi dọ, ena ma o. Ọ wa ye na miẹn te egbe wọ wẹ. Vbọ khin na? Yo, ko. Eto wa wo vbe ye. Ọ ma wa wa la owa nẹ, bọ wa ya khuẹ. U rest u rhie evbare ma. Ovbi iyuẹ sẹ emwa. Ivie. Ọ wẹ iran tie wẹ, u mu efo irẹn, vbọ siẹ? Ọ siẹ na. Iye, kugba keghi ne ivie ya tie mwẹ. Eni iwinna mwẹ, mwẹ dagbọn mwẹ wa, emwi life mwẹ wa mu o. And evba sẹ vbọ ne ima ni vbe a gualọ eso owa, ya sẹ owa, orhiọn ẹse otọ vbe ọ miẹn mwẹ, ne vbe ya mu ọghọ mwẹ ro ba ghẹ. Obọ do vbiẹ rre vbe iye nian. Erriọ vbe mwẹ, rẹn ma ro wẹ vberriọ. A deghẹ te ọ ro wẹ vberriọ ni, te ẹghẹ do i report wẹ ma mwẹ, I ghi iran tie wẹ mu efo, wọn wa eva kpa ẹkan mwẹ. I mwẹ ọvbehe. A miẹn vbene ọ tie wẹ ne u vbe mu efo nẹ. E Phyllis wẹ wa tama, ovbi iyuẹ nọ, I khian ya gie wẹ ne ọ ye egbe wọe. Emwi ne ọ khẹke, ọ vbe gu wẹ vbe isọvẹ. Wa khuẹnniẹn ma. Lovbiẹ ne vbe ye, vbe rre emwi ne vbe ye vbe otọ, ẹ odọ ọghọghọ mwẹ ba ghẹ. Ya wẹ ne I call ẹ, ọ vbe rre evba. A mu call ẹ ma. Ọ ya ye. Ya sẹ odọ ye Osa ẹtin. Ọmọ. Ma. Kọyọ. Wa la wa ile evbare khẹ o. Okay. Ma. Ide ya rre ma o. No, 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 far from that. Boss mwẹ, boss mwẹ, ọ wa disturb mwẹ vbe office. Ẹgu mwẹ ni kuri mu amẹ ni kpu ye otọ. All the time, boss mwẹ, ọ wa command mwẹ. Vbene a miẹn ẹgu mobọ, ọmọ na da biẹ, ẹ miẹn khin. Ah, wẹ na vbe tọ ye egbe, ma tie mẹ. But the way, unu ghe ni wẹ ne ọ ya command mwẹ vbe sin na. Gbunu ye ni mwẹ ni ha, which is not supposed to be so. It's okay, it's okay, calm down. Ọ sẹ vberriọ ne ọ sẹ la o. Ọ wẹ na wa gba mu ẹre ovbi mama. Yes, because vbene ya khian na yan, egbe guọ mwẹ nẹ. Ye ba rre office ni mẹ boss mwẹ, wa gbunu ye mwẹ, wa command mwẹ anyhow, vberriọ ya. Ọ sẹ, ah. Ọ sẹ now. Uyin mwẹ ni ma like ẹ, eh? Ọ mwẹ problems already, and I have my own problems too. Eh? Ne imẹ ye vbe owa na, dọmọ ne imẹ i ta ima. Mẹ wa ne imẹ ta ima. Ọ gberra ma vbe uwẹ na nọ vbe uwẹ. Eh? So, nọ do a yo ọghẹ, ọghẹ do ya disturb mẹ. Ẹmwẹ nọ khẹke. Eh? Vbe ya wa ye na, I won't lie to you. Egbe mwẹ na ni wọ mẹ. Ya quit you. No, God forbid. Yes. Ah, why? I just have to. Eh? Ọni ọkpa wọ, no, no, no. Ọni hẹ, wẹ ti quit now. Ah, ah. Ọ na miẹn emwi ne I ye kpọn gue a. Eh? Uwẹ nọ vẹ la ni sin ma. Eh? Okay, wẹ quit job ni nẹ ba na. Ọmọ ọmọ ghẹ, so gẹdẹ, ọ khian pay school fees ọghẹ. Eh? Wa quit, u te quit, wẹ ti kie shop mẹ, ẹki. Ọ ẹki, ne iran tu ẹki. Understand? Eku yọ ni. Ọ ghi mẹ kie ẹki ne uwẹ. No. Eh? Wẹ mwẹ problem already, eh? Ẹmwẹ ọmọ na ne uwẹ mu na ilo, ne problem nọ wa ni. Ẹ na vbe do kie ẹki do mu, stress ni ma gualọ. Ẹki ọmọ a la na miscarriage, miscarriage. Ba ti wẹ winna ban ni, ọ do ẹki ban ni. Emwa a wa gbọn ya wẹ stress ni go through, si ẹ ne mu na khara kua. Eh? So, nọ gbẹn tọkpa. So, because of that, I ma ru anything wa ru wa vberriọ ni. I'm okay. Eh? Erha khae. Rhodọ ni, esogie, esogie, kevbe ọre ne u ya suẹn business. Rhodọ ni, ya stay, ya ye winna. Because ma ni stress o. Don't worry, worry, boss, we dey am ye. Come on. Hello, Uyi. Ee, ẹmwẹ nọ iyuẹ nọ. Vbe ọ ye ya ye egbe rran wẹ? Ọvbokhan vbe ẹvbo vbe egbe rran wa. Ẹhẹn. I na wẹ, wẹ dẹ ghi nẹ emwi mẹ ye, wẹ dẹ ghi seke mẹ ye. A ma ẹvbo ugbẹn so de tu avbe call mwẹ o. Vbene u ka vbe wẹ de yi. A miẹn weekend wẹ seke ni ye. Bẹ dẹ ghi miẹn wẹ ye ye. Du ma vbe seke ni ye, u vbe call mwẹ. Vbene uwẹ na rẹn wu wẹ ọkpa, ọ ọmọ ni mẹ mwẹ. Kevbe wẹ ne erha ya kpa gha rrie agua, mẹ ọkpa vbe ẹre mwẹ na ẹre nọ, I degbe mwẹ yi, I mwẹ ọmwa vbe he. Wẹ ghi call mwẹ, a ma wẹ ighẹ evbare ọ khian rrie gu mwẹ. Deke ne orhiọn wẹ i gha mu wẹ wẹ imẹ gha ke suẹn. A, ẹmwẹ ọkpọkpa ni tama wẹ ne ọ dekan ẹmwẹ ọvbokhan, ni ọ ghi sọnnọ uwẹ na, ne I na tama wẹ ghẹ ya wẹ ne ọvbokhan hia nọ mwẹ ọmọ ba mwẹ. Ẹ ọre. Irẹn vbe ọ sẹ wẹ I na seke ne imẹ ye, u rre, u vbe tie mwẹ. Ẹ ma ta iwinna. Ẹghẹ ne uwẹ na ka bu imẹ rrie owa, u vbe do gbe ikpẹdẹ eva, gbe ikpẹdẹ evba vbe gie yo kevbe kpa. Ẹ nene iwinna ne uwẹ winna na, uwẹ winna ghẹ ni. Nana I miẹn iwinna wẹ ghi mu na na ghẹ ọ siẹ. Ẹmwata, vbene uwẹ gu imẹ guan na. Ọ ma te u kha vberriọ. Ẹ ya ma ọ ye odẹ o. Hia ke odẹ ke odẹ ne u gualọ ighe evbare gu mwẹ o. ma. Ẹ ya mwa oyo dẹ o. Da ola anu ye fẹsẹ o. Agondo. U gha wẹ emwi ẹse o, ọ kẹ wẹ vbe da ola anu yin ise ko. Agondo. Ovbi iye mwẹ ne iye mwẹ, ovbi iye mwẹ ne iye, ovbi iye mwẹ do. La ovbi iye, gia gha wa emwi ne egbe, sakiọn ọkpa ma. Gia gha wa. Vbe imẹ kọ, vbọ khin? Vbọ khin, vbọ khin ne u na viẹ na, vbọ khin? Egbe ya wo mwẹ. Mẹ la ẹre. Miscarry. Mẹ i viẹ ba na, eh? Uwẹ ghi viẹ ba na, mẹ viẹ, mẹ ọghe maybe uwẹ avbe memory ọnrẹn te wẹ viẹ vbe odọ nii. Egbe emwi ne u na i like ẹre o. Osanobua. Osanobua, vbọ vbe khin na, vbe na vbe khin, ha? Oh, vbe na vbe khin Osanobua, ma? Hi, ọmọ wa hanmwa, ọ wa khẹ, ọ wa sinu khin ne ọ ghi nọ wa miscarriage. Ọ hanmwa, ọ sinu khin ne ọ ghi nọ miscarriage. Vbe a vbe tie nena na? Hi, ẹ te kue, ẹ te ma nian, ọ sẹtin muẹn. Vbe ọ ghi miscarriage na, vbe ọ ghi si okue miscarriage ghi ye ọmọ na egbe na? Ha? Osanobua. Ọ gha mwa si ọna ye ovbi mwẹ egbe nọ na wa kẹlẹ egbe wa kua, kẹlẹ egbe wa kua na kugba kẹghẹ. Osanobua, ọgha ne ọ khẹke ya rhie nẹ o. Ya rhie ọgha ne ọ khẹke ne ọmwa ni, ẹ gie egbe ọkhọe. Heo. Heo. Ọ ma vbe mwẹ. Ọ ma vbe mwẹ. Hello. Isẹ, isẹ, isẹ vberriọ, ọsẹ. Ọsẹ vberriọ. Ẹ wẹ ne vbe tian. Ẹ vbe tian wẹ mọ. Bye bye. Tula mu khian. Ọ ye ni a ghi wo tula mu khian. Ready? Okay, Italy mẹ rọ, gu mwẹ wa zẹgiẹ mu ne gha here. Oh, yes, I, it is one minute. Doctor, the result. Oh my God. Yes, sir. Yeah. Yes. I almost forgot. Why? Water, water. It's okay, relax, man. Yeah, yeah. You should be fast about this. Second thing. As you can see, the result is showing we are both okay. There's nothing is wrong with us. Okay. If I'm okay, what is so now? Yes, only one. Okay. Well, let's just say we're a boy and my man. Eh? Ọ sẹ ne na na sunu. Ọ sunu lẹ, ka relax mind. Ah, relax mind, man, ọ wa sunu. Ya, we na believe well, yes. Wow. Eh? Okay. Come on, I mean, we're fit. Eh? Just relax your mind, be happy. Just get one live your life as if we're in your best. With that, so I'm waiting now for, you know what I'm trying to say. So, it is like you said, where in high, you go in, let me have after eating tonight, we're going to do bed of free house. Yes! The man, yeah, one. So that at least, it's a result now, yes, you are the sponsor. We are good. When I came, I worry me, okay? So we go ahead and we'll eat together. Then after that, we take our bath. And okay. Start the other side. All right, dear. Yeah. fine too. Yeah. Guess what? I should guess what? Guess what? What? Where did you go and guess me, Yonya? Just guess now. Come on, what is it? Come on, come on. I'm pregnant, y'all. Wait. Being pregnant? Confirm. Oh, listen. I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. You're pregnant. Okay, you have to. Oh, all right, okay. You know, so, let's go inside. Eh? At least now celebrate, okay? Oh my God. You mean you're pregnant? Yeah. Oh, at last. Wait, come on, wait, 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 wait. Oh, no. US on my Oh my God! Let's go in there. Oh! Just walk. Okay. After you. Yes. Yes. Slowly. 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 A miẹn emwi ne a ru lẹre ne ẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. A miẹn emwi ne a ru lẹre o ne ẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe o. Ọna miẹn ọsukẹ a, ọ kene egbe na ye sunu da rre. Ẹtọ da fo mwẹ, ẹtọ te vbe sikẹ mwẹ nia. Ọ te vbe rhie mwẹ. Ọna vbe na egbe ne ya si okọ. Mama, vbọ sunu? Emwi ne ọ sunu, ọ ye sunu a, I'm tired. Egbe na wọ mwẹ sẹ. Egbe na ya wọ mwẹ nẹ. Vbọzẹ a khukhun ne uwa viọ gu mwẹ? Vbọ khukhun? Ẹn? Ukhun ne winna. Ukhun ne winna. Injection nọ a, eni ma rhie, ọni sa ya khia vbe ne I ya rhie injection. Ena koko ma na ka sẹ tọ ye ghara kua, ye ghara kua. Imẹ ya khian vbe agbọn mwẹ, ẹghẹ khian. Ẹghẹ khian. Wa khuẹ ọmọ dọ rre, wa khuẹ ọmọ dọ rre. Ah. How you feel? Iye, ọ ma easy. Please, just try and calm down now. Calm down, calm down. Wa wẹ ne I gie ọnọna, eh? Wa wẹ ne I gie ọnọna, eh? Ọ ma, iran ghi fault uwa. Iran ghi fault uwa, imẹ di injection uwa rhie mẹ, de ọ sẹ ne iye na yọ mwẹ gberra. Abi hospital wa I nọ, imẹ. Wa vberriọ nian, eh? Oh, God. Your pains. Now, calm down. Di iran vbe vbo vbe owa. Sa wẹ sẹ. I sẹtin kha nian wẹ otuẹ ẹ i rre. Sẹtin vbe kha wẹ ẹ otuẹ rre. Sokpan iwinna ne ovbi uwẹ vbe ovbi mẹ wa ye na, uwẹ a, ọ ku egbe uwẹ gbe yeye, uwẹ a, wa ghi ru yọ, vbene a wa ye na. Okhian mwẹ, okhian mwẹ ma. I wa vbe khian yọ, I vbe hia vbene ẹtin mwẹ vbe sẹ. Ẹ ti muẹn o, ọ wa kakabọ da mwẹ vbe uwu orhiọn mwẹ. Ọ ma khian wa rhie ọmọ ọkpa, wa khian kẹghẹ ne iran dee, do biẹ ba, ọ ma biẹ ba, ukpe ne ọ khian wa gba na. Ọ wa da mwẹ. Mẹ, emwi rhọkpa i rrọọ egbe, rhunmwuda I rhie ẹre yọ ghe doctor. A na ya ghe, doctor check egbe hia, ọ wẹ emwi rhọkpa i ruẹ. Mẹ ma ghi viọ vbene I gha ru orhuan mwẹ. Vbe ọ gberra Osanobua na ni mu ẹre yọ obọ. Sokpan emwi rhọkpa i ruẹ. Yọ doctor, wẹ, erhunmwu uwẹ i gha na. Wẹ ghi nene ne erhunmwu buan, ne u ke na kẹdẹ ra dee, vbe ọ si ẹre ne u ke ima na ghi gberra ẹre, a nọ biẹ ba mọ. Emwi na ye udu nọ a, a vbe ye udu wẹ mọmọ. Orhuan mwẹ a ye udu wẹ mọmọ. Rhunmwuda ovbi mwẹ, I wa ghẹ kakabọ wa ya kun ya sẹ otọ. Emwi rhọkpa i rrọọ egbe, emwi rhọkpa i vbe ruẹ. Odẹ ne imẹ rẹn, imẹ a la nian ne imẹ la. Odẹ ne uwẹ ghi rẹn ghe uwẹ a ghi la, zẹ vbe iye ọdọ, wẹ vbe la. Rhunmwuda mẹ ne imẹ rẹn ne imẹ a ru, mẹ ruẹ ẹre nẹ. Vbene u ya gu mwẹ guan na, ọ ma gbe uẹ egbe, de te ọ gbe uẹ egbe, mẹ gha rẹn. De te ọ gbe uẹ egbe, vbe uwẹ ya gu mwẹ guan. Ọ rhie ma wẹ emwi ne ọ ru ovbuẹ ne ọ ma gie sẹtin biẹ ba mọ. Obọ uwẹ kẹkevbe obọ ovbuẹ ẹre ọ ye. Ẹre ọ ye. Sokpan ne imẹ i ho ne imẹ i tama uwẹ banbanna nian, ne ovbuẹ ya, ne ovbi mwẹ ya rhie ovbuẹ, ọ fi werriẹ. Rhunmwuda ovbi mwẹ ru yi, irẹn zẹdẹ ne ọ gbe imẹ, ọ rẹn ghi ya rhie vbe a gbe, ọ rẹn ghi ya da. Ne a ya miẹn wẹ ọ rhie ovbuẹ, ẹ i rẹn dia, ẹ i rẹn dia da. Eke ne imẹ ye kẹkan, ọ ghi lọghe irẹn vbene irẹn a rre hẹ. La wo wo. Ne u werriọ, ne uwa fi ekhọe werriẹ, ne u gualọ vbene uwa khian hẹ. Rhunmwuda, vbene I gie ẹre ghe ne ọ ma na fi werriẹ, I gha dọlọ rre orhuan mwẹ, vbene a ta na, erriọ a khian ta. U yo ne u fi ekhọe werriẹ, u ma na gualọ vbene uwa khian iwinna ne uwa ye na ya werriẹ egbe rre, vbene u ghẹ re na, erriọ khian gha ye o. A ghi rẹn do bu uwẹ vbe ovbuẹ dẹ ọ ghi ye ghẹ ẹmwẹ na. U wa fo mwẹ a dee do ba mwẹ fi ẹzọ vbe owa mwẹ. A ghi rẹn do bu uwẹ ọ ye, rhunmwuda emwi rhọkpa i wo ovbi mwẹ. Emwi rhọkpa rhọkpa i lọghọ, I wa vbe ghe ogie emwi o. A wa bu mwẹ a do wa do ba mwẹ fi ẹzọ. Ne a ya ladian ne u ya gualọ ototọ emwi ne ọ wo ovbuẹ. Ọ ma gie uwẹ ghe emianmwẹ vbene emianmwẹ ya mu okhuo, erriọ vbe ya mu okpia. Ọ khian vbe odọ, mẹ wẹ ma gbọ khian do tama mwẹ, mẹ wẹ te ọ wa do tuọ mwẹ ghẹ. Ukpẹsẹ ya kpọghọ.